Kodwa uthi lona wethu. Lord, worthy to be praised. Lord, worthy to be Lord, You deserve the praise. Hallelujah. Glory to Jesus. Singahlala phansi. Hallelujah. Glory to Jesus. Alibongwe ke igama lenkosi. Amen. Malibongwe ke igama lenkosi. Glory to Jesus. Amen. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Cela uniphe nje ipower kancinci, ilizwi lam likhulu kakhulu, so liyakhawuleza uphela xa imic ingasetwanga kakuhle okanye phantsi. Haleluya. Amen. Malibonge igama lenkosi. Glory to Jesus. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Amen. Ndithathe lithuba ke ndilifumanayo kafutshane ndibulise kumoya ingcwele phakathi kwethu. Ngicela simphakame, siyimele ngenyawo, simbethele Oh izandla. Jesus. Ngegama likaJesu. Haleluya. Amen. Alibonge igama lenkosi. Glory to Jesus. Singahlala phansi ke. Ndibulise kotata, ndibulise komama, ndibulise kobhuti, ndibulise kosisi, ndibulise kubantwana abancinci Sunday school ngelihle igama lenkosi Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kumnandi ubalapha. It's nice to be here. Akhe siphakame ke, sime ngenyawo. Jesus. Okay, uthi phansi ngosathana, phansi. Phansi ngosathane, phansi. Phansi ngosathana, phansi. Phansi ngosathane, phansi. Hayi, niyandrobha bo. Awunothi kaloku xa uzothi phansi ngosathana phansi, uthi phansi ngosathana phansi, phansi ngosathana phansi. Phansi ngosathane. Phansi ngeqelegu, phansi. Phansi ngeqele. Phansi ngemenemene, phansi. Phansi ngemele. Phansi ngesela, phansi. Phansi ngesela. Phansi ngeqoki, phansi. Phansi ngeqoki. Phansi ngomlahlekisi, phansi. Phansi ngomlahlekisi. Phansi ngosathana, phansi. Phansi ngosathane. Phezulu ngoYesu, phezulu. Phezulu ngoJesu. Phezulu ngenkosi yamakhosi, phezulu. Phezulu ngoJesu. Phezulu ngenkosi yoxolo, phezulu. Phezulu. Phezulu ngomsindisi, phezulu. Phezulu. Phezulu ngoYesu. Phezulu. Kunje nje nje nje, kwenze bani? Kwenza uJesu. Kwenze bani? Kwenza uJesu. Kwenze bani? Kwenza uJesu. Haleluya. Amen. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Haleluya. Amen. Ndibulise ke amadoda kaThixo onke aphakathi kwethu nabangenayo. Madoda kaThixo, befundisi, ndiyanibulisa ngelihle igama lenkosi Yesu. Haleluya. Lo ume phambi kwenu nguSinethemba Majibi. Sinisi uyayithanda kakhulu inkosi. Haleluya, haleluya. Glory to Jesus. Ingxolo, bantwana abancinci. Jesus. Ingxolo apho ngasemva. Haleluya. Siyabamema bonke abantu bangasikrobi, bangene ngaphakathi ententeni. Impiliso yakho, impumelelo yakho, insindiso yakho kuloo nto leyo ikuhluphayo ilapha ngaphakathi. Uthi uDavide, "Ndavuya xa kuthiwa masize endlini kaThixo." Apha sililo elibandla, sililo, kodwa singumzimba kaKristu. Malibonke igama lenkosi. Haleluya, haleluya. We are a body of Christ. Haleluya, haleluya. Lemvuselelo ayiyo yam, ayoyebandla lam, kodwa yeyomntu wonke. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Siqale late kakhulu, siyayixolisela lonto leyo. Kuyo nto yethu leyo bana sigcina abantu kude kube sebusuku. Abantu bayaphangela abanye banezinto abanazo, responsibilities zabo, kodwa kufuneka abantu sibakhulele kwangoko. Malibonke igama lenkosi. Le mvuselelo izawuthatha 2 weeks. Zikhona nezinye izispeakers ezizawufika apha ezisuka kumabandla ngamabandla. Lento nditsho ndithi ayonto yethu kuphela kwelibandla. Malibonke igama lenkosi. Yeyomntu wonke, yomzimba kaKristu. Haleluya. Usuku lethu ke lokuqala olu. Malibonge igama lenkosi. Siyaqala ngo6 ngo8 befamba siyaphuma. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Siyababulisa ke nabasemakhaya because si live broadcasting live. Malibonge igama lenkosi. Ngoba lento asiyenzela abantu balapha phambi kwethu kuphela senzela nezizwe ngezizwe. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Kumnandi ke kakhulu ukusindiswa ukwamkela uYesu kuyinkululeko enkulu. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ndingachithanga xesha ke ndizawuthatha nje 5 minutes ke sishirishane ngelizwi likaThixo. Malibonge igama lenkosi. Siyafumana ke ivesi yethu kuLuka chapter 4. Haleluya. Verse 14. Malibonge igama lenkosi. Uhlele sihlalweni sihlalo sobukhosi uyingcwele Uyingcwele Nkosi Jesu. Nkosi yamakhosi. Hey Nkosi yami. Oh Jesus. Jesu hlele isihlalo Isihlalo Sobukhosi. Uyingcwele Uyingcwele Nkosi Jesu. Nkosi yamakhosi. Jesu hlele Uhlele sihlalweni. Isihlalo Sihlalo sobukhosi. Uyingcwele Jesu. Uyingcwele Nkosi Jesu. Nkosi yamakhosi. Jesu hlele Uhlele sihlalweni. Isihlalo Sihlalo sobukhosi. Uyingcwele Uyingcwele Nkosi Jesu. Nkosi yamakhosi. Jesu hlele Uhlele sihlalweni. Isihlalo Sihlalo sobukhosi. Uyingcwele Uyingcwele Nkosi Jesu. Nkosi yamakhosi. Awusikelele Moya Ingcwele ukufunda kwezwi lakho. Athethe mina kuthethe wena egameni lika Jesu waseNazaretha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh Jesus. We thank you, Holy Spirit. Amen. Singahlala phansi. Jesus. Verse 14. Luke chapter 4 verse 14. Glory to Jesus. Oh my Zithu ingcwele, zethu ingcwele. Zima Zimeme Zithu ingcwele Zithu Hey Nkosi yami. Zithu ngcwele zimana zibebe zakuwe. Zithu ingcwele Zithu ngcwele zithu Khona waye ondlelwe khona wafika eNazaretha apho waye ondlelwe khona. Wangena ngokwesiko lakhe ngomhla wesabatha endlwini yesikhungo wesuka wema ukuba alese. Ey Nkosi yami. Wesuka weme ukuba athini? Alese. Wanikelwa ke incwadi kaIsaya umprofeti. Wathi ukuba eyitwabulule incwadi leyo wafumana indawo ke ekubhalwe kuyo kwathiwa umoya wenkosi uphezu kwam. Ethe ngenxa yoko yandithambisela ukushumayela iindaba ezilungileyo. Kubahlwempu indithume ukuba ndiphilise abantliziyo ityumkileyo, ndivakalise inkululeko kubathinjwa. Nokubuyiselwa kokubona kwabazimfama, ndindulule abaqobekileyo bekhululekile, ndivakalise unyaka owamkelekileyo weNkosi. Cela ke sisikelele izwi lethu. Awuzosikelela ilizwi, mfundisi wami. Sikelela izwi. Baba, liphilile izwi lakho, linamandla, Moya Ngcwele, ngalo Nkosi yadala. To Jesus. Nkulunkulu wethu namandla. Moya. Fundiwe Nkosi. Hey. Nkulunkulu wethu ongcwele, silindele Nkosi ukuva umlomo wakho, Nkulunkulu wethu ongcwele. Sinethemba elikhulu Nkosi, awuthi aliweli phansi, Nkulunkulu wethu onamandla. Glory to Lushiya Jesus. umhlaba unganyikimanga nakwezethu kwenkosi impilo, Nkulunkulu wethu ongcwele. Ewe, Sinethemba elikhulu ukuthi namhlanje, Jesus. Nkulunkulu wethu ongcwele, kuzoba kutshintsho egameni likaJesu waseNazaretha. Yo. Amen. Nkosi sicaka. Oh Jesus. Kafutshane ke nje. Unganyisi kakhulu mfowethu, yogqithe yodlule nemic le. Ungayidlala wena kanti ithodise. Alibonge igama lenkosi. Apha kuthethwa ngoYesu Kristu. Malibonge igama lenkosi. Kusemva kweziganeko ezithile uYesu Kristu ebebephuma kuzo. Malibonge igama lenkosi. Because uthi 14 xa ethetha uthi wabuya uYesu enamandla. Malibonge igama lenkosi. Apha uLuka ucacisa umhla kuqala iministry kaYesu Kristu. Abaninzi ababhali, abefundisi abakhulu, abasadusi nabebekhona ngaphambili abapristi babelindele ukuva ukuba hlobo luni lwendoda olu. Malibonke igama lenkosi. Ithi le ndawo uYesu Kristu apha wayesemveni koba ebhaptiziwe, kusemveni koba elingiwe entlango edibene noSathana, engatyi iintsuku eziliqela engatyi. Kodwa iveza ithi ke ngoku xa iqalayo ithi uYesu wabuye namandla. Ndizibuza umbuzo ukuba ngamandla wathathaphi ebengatyi ixesha elide engatyi, ubuye kodwa sele namandla. Kuyabonakala ukuba ngaba ukutya oku ayikona ukuzwisa amandla emntwini. Kuyabonakala ukungatyi ixesha elide akukona ngokuzisa amandla. Ithi iBhayibhile yabuya inamandla le ndoda, inamandla ingatyanga, inamandla isehlane, kodwa yathi xa ifika phakathi kwabantu yafika inamandla. Andilazi ihlane okulo, andisazi somiso kuso, kodwa ndiyarhalela ukumemezela namhlanje ukuba xa ufika phakathi kwabantu, nokuba ubusehlane, nokuba bekungekho kudla, kodwa xa ufikayo fika wobhathiswe ngamandla, ngoba ithi iBhayibhile yam ithi umoya kaThixo wayephezu kwakhe. Ifika le ndoda ilindelwe, ithi iBhayibhile yam ngokwesiko layo le ndoda yaye ecaweni, yangena etempileni ngokwesiko layo. Ngamanye amazwi nathi ilisiko lethu into yobana siye kwizikhungo zikaThixo ngokweprogram yayo yemihla ngemihla yaye ecaweni. Xa ifika ecaweni yanikwa umqulu ukuba ifunde. Mind ukulindwe umsindisi. Ithi iBhayibhile yamgwatshila kwindawo ethile. Wathi umoya wenkosi ubuyayifunda le ndawo, uyifunda eyiowna le vesi okanye esi scripture. Uthi umoya wenkosi uphezu kwam, phoma kwajongwana etempileni, wabezibetha esifube noba iBhayibhile ayitsho, ithi umoya wenkosi uphezu kwam, ethe ngenxa yoko yandithambisela ukuba ndishumayele iindaba ezilungileyo. Siyashumayela, abantu baninzi bayashumayela, kodwa sibeva besebethetha ngomoya wenkosi. Baninzi bayahlabelela, kodwa sibeva bethetha ngomoya wenkosi. Yiyeka intetha, kodwa sibeva bembathisiwe ngumoya wenkosi. Siva uJesu inkosi oyiyo inkosi yamakhosi ebuyela kumoya, esithi umoya wenkosi uphezu kwam. Yebandla likaThixo, yebantu bakaThixo, bapha abantu abazokwenziswa ngumoya wenkosi. Isikhathi esikuso isikhathi sokuba sirepresente umoya wenkosi, singayi ngaphambili singawombathiswanga ngumoya wenkosi. Ukuba ndishumayele indaba ezilungileyo, sishunyezwa ngumoya wenkosi. Inkululeko isekubeni makukhulula umoya tatam. Inkululeko isekubeni makukhulula umphefumlo. Inkululeko isekubeni banamatyathanga atyathange umphefumlo ekhawuliwe. Apha until akhawuke udaba lwethu lulize phambi koThixo. Ubizo lwethu ukuba sikhulule umoya. Yiyo loo nto ithi iBhayibhile imimoya iyemka ihambahamba iindawo ezomileyo, kodwa kube khona isikhathi lapho imimoya ibuyayo. Apho ibuye khona ibuye ikubokelele isixhenxe, kodwa kuphuthe manikiniki. Namhlanje uJesu khona, imimoya yonke ebopha abantu bale ndawo izobakhulula, ethanda usathane engathandi, ethanda amadimoni engathandi, ethanda amagqwirha engathandi. Inkululeko yakho isegameni likaJesu. Indithuma uba ndiphilise abantliziyo zityumkile. Iintliziyo zabantu zityumkile, iintliziyo zabantu ziphelile, ezinye zophulwe ngama-boyfriend, ezinye zophulwe ngabantu ebebebizwa ngoba ngabazali, ezine zityumzwe ngabantu abaphangela nani, ezine zityumzwe ngamakhaya enu, kodwa umoya kaThixo ukhona ukuzozisa inkululeko nalapho. Kuthi uJesu uthetha nabantu abebegcwelisa itempile. Nokubuyisa ndivakalisa inkululeko kubathinjwa. Abantu bathinjiwe, botata, bomama, babhuti, bosisi, bantwana, bathinjwe zizinto ngezinto emhlabeni, bathinjiwe behamba nje, bathinjiwe. Abanye bathinjwe sele befikile kuYesu. Yiyo loo nto athi uTimoti, kuba oku kuhle, kutsho uPawulos kwincwadi kaTimoti, uthi kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni akhe uThixo, onga bonke abantu bangasindiswa, bangasindiswa nje qha, bafikelele ekuyazini inyaniso. Bayasindiswa abantu kodwa bafikeleli ekwazini inyaniso. Insindiso, man of God, akusiyona yabantu abangakholayo kuphela. Nalapha endlini iyaqhubeleka insindiso, ngoba bayangena baqhubeke, ufumanise uba ngaba basabophekile, kodwa qhude manikiniki, ngoba uJesu yena uyema eme nomntu angamncama umuntu, ngoba umoya wakhe uphezu kwakhe, umoya ingcwele, umoya uphezu kwakhe. Kubu ithi ke ngoku nokubuyisela kokubona kwabazimfama. Bakhona abajongileyo, bakhona abanamehlo ababonayo, kodwa bazimfama. Ngesikhathi esishumayela wayengathethi nabantu ababezimfama bevalekile amehlo kuphela. Bakhona abakhoyo nabaqhubekayo ababona bona bebona, kodwa baboni, bazimfama. We are called to call all the blind to Christ Jesus, for Christ Jesus is our only hope. UJesu lilithemba lethu. Abantu, bantakwethu, abantu, madoda kaThixo, akhe sibabiseleni kuJesu, the cornerstone. Akhe sibalande, sibazise kwimpumelelo enguJesu, sibazise kwinkululeko enguJesu. Ayikho enye inkululeko eyodlula unyana kaThixo ophilayo. Kuye yedwa athetha ngayo uYohane, athe kuqalekeni ube khona ulizwi, phambi kwaba izinto zibe khona ube khona ulizwi, phambi kwaba amanzi abe khona ube khona ulizwi, phambi kwaba iintambo zibe khona ube khona uYesu, phambi kwaba abantu babe khona ube khona uYesu, phambi kwaba imisebenzi ibe khona ube khona uYesu, phambi kwaba imali ibe khona ube khona uYesu. Kuye yedwa olidwala lamaphakade, kuye yedwa okhululayo. Zonke izinto zibonakala ngathi ziyinkululeko, kodwa ngeze zibe yinkululeko ukodlula uYesu Kristu, unyana kaThixo phila. Ivangeli esiyiphethe yekhulula utata, ikhulula umama, ikhulula umfana engakhuphanga nesente emdaka, ayikhuphisi imali, ayikhuphisi izinto eziphathekayo, kodwa uyakhululeka ngamandla kaJesu Kristu, unyana kaThixo obetheleleye emnqamlezweni, athobhalayo babheka kuye. Ubuso babo bakhazimula. Yinyoka yobhedu edla zonke inyoka, ngumlilo odlayo, odla yonke imililo, kuJesu Kristu, unyana kaThixo ophilisayo zonke izifo ezibekwe emntwini. Ivangeli esengashunyayelwa kwesi sikhathi. Bafundisi bami, asiyi ngoba. loo nto. Kodwa funeka singenelelwe ngumoya. Bayayithetha mfundisi wam, ubungcwele bayabuthetha ealtareni likaThixo, kodwa mabesehla ube ngathi ayikho le, iyacontradicta nale bebeyikhuluma beme phezu kwealtare. Kodwa uba sibazise kuYesu, a cornerstone elalicekisiwe ngabantu, ongeniswe kuye, he takes over, he takes over, he takes over, he takes over. You don't have to worry about umuntu ububana uphelele phi, but Jesus Christ takes over. Suzityanda igila uba ngaba bengushumayezile izolo akeze enkonzweni. Yekela kuYesu, kuye yedwa onako ukugqibelelisa umsebenzi ebewuqalile. Sesawuthandaza, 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 sesawuthandaza. Ndivakalisa unyaka owamkelekileyo wenkosi. Nyaka owamkelekileyo wenkosi. Ugqibela kwami ebeyinkosi uJesu. Andimazi ngose se introduce enye inkosi. Sizokwazisa le inkosi eyodlula zonke inkosi. Singaphakama sime ngenyawo. Umoya wenkosi uphezu kwayo le ndawo yase-KTC. Umoya wenkosi uphezu kwalo lithente. Ongenileyo uyambamba ngesandla sakhe, ambambela ifemeli, ambambela ikhaya, ambambela abantwana, ambambela ikamva. UYesu yena yedwa uyema nomntu, uyakhulula nokuba ibibotshwe gwadana ayikhulule, ngoba yena akamelwa imiqobo. Abamamkelayo Yesu nabamvumayo abathakatheki, bayaphumelela. Namhlanje ndizothetha noba bantu abathi siyafuna ukukhululeka ukuze umoya kaThixo uhlale phezu kwethu. Zokhulula ibomi benu, anikhululwa ndim, nikhululwa nguYesu, nikhululwa nguYesu, nikhululwa nguYesu. Okhululwe nguye impela ukhululekile, akabotshwa ndawo, kodwa uyakhululeka. Sivala amehlo ethu, siyathandaza. Awo ndingumntana wakho ngoka yoni ilapha. Vala amehlo ethu, siyathandaza. Oh Jesus. Nkosi yami. UYesu ufikile nalapha eMbewana. UYesu ufikile eNyanga. Uzokhulula ubomi babantu. Dala izinto zithembisa ngathi ziyakhulula. Kodwa nanku uJesu. Namhlanje uYesu funa ukukhulula ubomi bakho. Funa ukukhulula ubomi bakho tata. Funa ukukhulula ubomi bakho mama. Funa ukukhulula ubomi bakho mfana. Funa ukukhulula ubomi bakho ntombi. Ufuna ukukhulula ukuze ungaze uphinde ubanjwe ukhonxwe ngamatyathanga obubomi. Awuphakamisa izandla zaxa sivala amehlo ethu. Otshoyo namhlanje othi ndiyakufuna ukukhululeka. Thixo akusikelele tata. Ziyaphakama izandla. Thixo akusikelele ntombi. Thixo akusikelele mfana. Thixo akusikelele mama. UThixo akusikelele mfana. Nawe ntombi. Bayakhululeka abantu. Iya, ila, habe wakho. Vala amehlo ethu sizawuthandaza. Ndifuna ukuthandaza nabantu bebephakamisa izandla. Oh Jesus. Vala amehlo siyathandaza. Bonke abantu bebethandaza izandla. Bengeza apha ngaphambili sizothandaza kunye nabo. Hey. Ubomi bakho Jesus. zangaphambili. Nonke nina niphakamisa izandla zenu zangaphambili. Zangaphambili. Hey Jesus. Bawondeka. Ba. Bonke bebephakamisa izandla. Akeze ngaphambili. Phakamisa izandla zakho. Jesus. Oh, Jesus. Nenza lo mthandazo emveni kwami. My, Jesus. Thula, thula. Phakamisa izandla zakho ucimele. Oh Jesus. Bayeka bayakudla ayondlalo le kwamkela uYesu. Lento izawukhulula ubomi bakho, ikhulula ikhaya lakho. Oh Jesus. Akho kufa kuzaphinda kubambe umuntu apha. Hey. Asangazodlala apha. Size apha ngemandate yokukhulula abantu bakaThixo. Abantu bayabhubha apha phandle, bayafa bayaphela. Abanye babo badlula besehla besenyuka mfundisi wami. Apha esitratweni abangeni kule ntetho. Aba awulazi. Awuyazi ezawuzalwa yile njikalanga. Bahambela phaa kude, abanye bahlele ezindlini zabo, kodwa ubomi babo busesichengeni. Hey Jesus. Inkululeko yabo ilapha. Balekana naye Jesus. Bandiva, they are here. Abanye bathe bathi iyangxola le ntente. Iyawumkanini le nto. Hey. Bazawulikhumbula. Bazawuthi kuzimihla bazawunkqonkqozela aba bantu bebebathuka. Babe bengasekho. Bekhalela ithuba labo. Imizwandedwa yokuba nesifo ayikho kufutshane nakwilixa elizayo. Asidlali apha. Asizanga thina sodlala njengabaprofeti bobuxoki badlala apha phandle. Sizonika impumelelo, sizonika ubomi. Hambisa izandla zakho. Oh Jesus. Sibancedise sonke emtenteni. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu. Ndilivile izwi lakho. Ndilivile izwi lakho. Ndiyathandaza namhlanje. Ndiyathandaza namhlanje. Ukuba ukhulule ubomi bam. Ukuba ukhulule ubomi bam. Ukusukela namhlanje. Ukusukela namhlanje. Ndiyazinikezela kuwe. Ndiyazinikezela kuwe. Ukuba ubulawule ubomi bam. Ukuba ubulawule ubomi bam. Ndiyakuvuma. Ndiyakuvuma. Ukuba ungunyana kaThixo. Ukuba unyana kaThixo. Umkhululi. Umkhululi. Ndiyakuvuma. Ndiyakuvuma. Ukuba wafa. Ukuba wafa. Wavuka. Wavuka. Namanje. Nangoku. Uhleli. Ngasekunene kukaThixo Yise. Ngena enhliziyweni yam. Ngena enhliziyweni yam. Uqhawule wonke amachain. Qhawule wonke amachain. Ngokuvuma kwam namhlanje. Ngokuvuma kwam namhlanje. Ukuba Yesu inkosi. Ukuba Yesu inkosi. Ndisindise. Ndisindise. Usindise ikhaya lam. Usindise ifamily yam. Bonke abangakholwayo bafumana ukukholwa nenkululeko. Nenkululeko. Ngokungena kwam kule ndlu. Ngokungena kwam. Ngokungena kwam kule ntente. Ngokwamkela kwam uYesu. Makube khona utshintsho. Kube khona utshintsho. Ekhayeni lam. Ekhayeni lam. Efemelini yam. Efemelini yam. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Wena Sathana. Wena Sathana. Ndohlukana nawe. Ndohlukana nawe. Namhlanje. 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 Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Oh Jesus. Landela emveni kwami sundibukela. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Oh Jesus. Sukela namhlanje. Sukela namhlanje. Ndisindisiwe. Sindisiwe. Sukela namhlanje. Sukela namhlanje. Ndisisidalwa esitsha. Sidalwa esitsha. Okudala kudlule. Okudala kudlule. Ndizilungiselela kokutsha. Ndizilungiselela okutsha. Ukuncedwa nguwe Yesu. Ukuncedwa nguwe Yesu. Ndombathe moya ingcwele. Ndombathe moya ingcwele. Utyhutyha impilo yam. Tyhutyha impilo yam. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. Thandaza mna ndedwa. Baba egameni likaYesu. Oh Jesus. Thandaza mna ndedwa. Baba egameni likaJesu waseNazaretha. My. Baba wethu onamandla onke naba bantwana bakho. Hey. Uthe ezwini lakho ngamoni ngamunye guquka kuyavuya ekhaya ezulwini. Babambe Thixo ngamandla akho. Ndiyathandaza kule ndawo yase-KTC. Baba wethu onamandla onke izinto ebesibobophile Thixo ndiyazikhalimela ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Wena Sathana awunasabelo. Siyababanga egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaJesu. Yehla mlilo. Ubambathe egameni likaJesu. Oh Jesus. Ngegama likaYesu. Niyalikamva labo. Niyalifemeli zabo. Niyalabazali babo. Siyababiza Thixo ngegama likaYesu. Ngegama likaJesu. Namhlanje bebengene benezifo bayaphila. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. By fire. By force. Abebebophekile ngamanyathelo ngobumnyama bayakhululeka egameni likaJesu. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. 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 Oh Jesus. Touch. Touch. My God. Touch in the name of Jesus. Yes Lord. Yes, In the name Lord. of Yes, Jesus. Lord. In the Yes, name of Lord. Jesus. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Yes, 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 yes. In the yes, name yes. of Jesus. Oh Jesus. Be healed. In the name of Jesus. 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 Biyela lo mfana Thixo ngegama likaJesu yonke imimoya embophileyo. Ndayikhalimela egameni likaJesu. The name of Jesus. Biyela lo tata Thixo. Umamkele ebuqawuqawulweni bakho bokunaphakade. Hallelujah. Yonke imimoya engendawo ebambe ubomi babo. Ndiyayikhulula namhlanje, ndiyamkhulula namhlanje. Let every demon Oh Jesus. that is attacking his life go to Shiloh in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh Jesus. Oh Jesus. Kumkani Kumkani Sisu Isawena Ewe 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 Uyohlala phansi. Thixo wamaZulu Kumkani Kumkani wokumkani Sizukisa wena. Sisu Isawena Ewe ewe. Enkosi Jesu. Enkosi Jesu. Kumkani. Sizukisa wena. Enkosi Jesu. Enkosi Jesu.